Hello, hello mga kabukid, maayong adlaw ka natong tanan. Diyan na mga kabukid ang agi namo karong mga adlaw. Karon kutob ni karong orasa ang alas 11. Diyan na mga kabukid Abot ni dito mga kabukid. Nakatanom nami og kuampod. Almost mga 70 kabuok amo na kuan. Diyan ni mga kabukid Street man ni siya. Abot gyapon ni kini, abot gyapon ni dito sa unahan. May na lang ni mga kabukid, dag-ingon pa gani sa amo ang lolo. May na lang nang musaka tag bukid, makatanom tag 5, sa isa ka bulan, naatay 150 ka punuan. Dito po ni paingon. Ay ni nakarong kay 70 ni kabuok. Sobra na ni stag giingon ni lolo. Among gi kuanan limpyuhan ganina. Mao na ni siya mga kabukid. Naana po among another pabuton. Pinya lang gyapon tungod kay sa tinud-anay mga kabukid, daghan gyud mig pinya itanumay kay gawa sa corona naamay ang mga salingsing mga kabukid. Naay mo salingsing amo gani nang pruningan namo nang nanalingsing mga bag-o bitaw katong gikan namo gi kuanan gi harbisan mga pila ka isa ka buwan na ana may kuan ni salingsing magi-pruning muning daghan yun nga mong kuan naani maabot ni sa mga halos mga 3,000 kabuok ni. Mo lang wa pag yun mo mahurot-hurot pagka tanom kay ano wa mo lagi mi nagpasuhol nagsuhol og kanang tao na mo limpyo kay kung magsuhol ta dili ingon ini kalimpyo. Dili ingon ini kalimpyo mga kabukid. Limpyo gyud kayo basta kitay mo kuan kay kasing-kasing man nato ni may pagmahal man ang atong pagtrabaho. Ay na lang ni mga kabukid. Another na pud ni mga pagtulunan sa atong mga taga-subaybay nga naay yuta. Magtanom yuta. Maayong adlaw ka nato tanan, amping tang tanan. God bless you all. Bye-bye.